Selamat pagi Kak. Pagi. Saya Parwasiti yang bertugas pada pagi hari ini. Boleh sebutkan siapa nama Kakak? Berliana. Oke baik, Kak Berliana. Jadi di sini saya akan mengedukasikan bagaimana cara batuk efektif pada Kakak dengan tujuan untuk mengeluarkan sekret pada Kakak. Sebelumnya apakah Kakak sudah siap? Oke baik Kak. Langsung saja untuk tindakan atau langkah yang pertama itu saya akan mengajarkan Kakak terlebih dahulu ya Kak. Yang pertama, tarik nafas Kakak selama 4 detik, lalu hembuskan dengan membentuk huruf O. Lakukan 3-4 kali, dan untuk langkah yang keempat, itu silakan Kakak membatukkan agar sekret Kakak bisa dikeluarkan. Sebelumnya, boleh dicoba dulu ya Kak, tarik nafasnya, buang dengan membentuk huruf O. Lakukan 3 kali Kak. Oke baik, dan untuk langkah keempatnya silakan dibatukkan ya Kak dalam hitungan ketiga. 1, 2, 3. Oke baik Kak. Ini kan tindakannya sudah selesai. Nah apakah merasa nyaman atau lebih lega saat sakitnya dikeluarkan? Ya, Apakah sebelumnya sudah paham? paham. Oke baik Kak, mungkin jika tersumbat kembali, mungkin Kakak karena Kakak sudah paham, mungkin bisa dilakukan secara mandiri ya Kak. Ya. Mungkin itu tadi edukasinya. Sekian dari saya. Terima kasih. Sama-sama.